9 класста оқыйм. Мені оқытушым гел елмайып қына қаршы ала, һәйбәт аңлата. Қайсы бірді күлдіріп те ала, һәм гел матур киіне. Мин 4 класста оқыйм. Менің иң яратқан оқытушым Гүлнара Салауат қыды. Ул бізге білім бере, түрлі экскурсияларға үйреті, һәм музейларға. Менің иң яратқан оқытушым математика оқытушысы. Аның исеме Эльнура Расимовна. Ул бізге қысқырмай, һәйбәт теманы аңлата, һәм шартып қына һөйләшә. Мына шуға ул менің иң яратқан оқытушым. Менің оқытушым изге күңелле кеше. Ул безне яратып укыта. Ул матур киенә. Ул яраткан фәннәремдә математика һәм башкорт телен өйрәтә. Минем баяндан оқытушым мине ноталар укырга, бармактарны дөрес куярга һәм төрле көйләр уйнарга өйрәтте. Мин үземнең оқытушым менән хорванам, чөнки ул күп музыкаль инструментларда уйнарга белә. Мин 1 класста укыйм. Минем оқытушым шундай матур һәм акыллы. Оның дәрестәре шундай кызык һәм күңелле үтә. Шуңа мин уны нык яратам. Мин оқытушыма сезгә бүләк итәргә яратам. Минем оқытушым Сәлихова Гөлнара Гәрәй кызы. Мөләйем, тәҗрибәле, изге күңелле. Шул ук вакытта талапсан оқытусы. Һәрбер дәресе күңелле үтә. Безгә белем генә биреп калмай, яшәргә лә өйрәтә. Минең йөрәк елым. Минең еңеүләрем, Минем биштәрем, минем тырышлыгым, рәхмәт сүзләрем. минем ошо гөлләмәм укытучыма. Hinda uqып үткәс, бараһы юласы күренә. Һинең башлаган тормыш юлдарын, бакып үтә гомер түренә. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Әсәйһе бак, өйрәттең һин мәктәп, был дөньяны нисек танырга. Белмәйнем, һин дә белдем мәктәп, ниндәй хистәр менән янырга. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы. Эй мәктәбем, белем усагы, һин гомердең иң гүзәл сагы.
көн, кадерле балалар, хөрмәтле өлкәндәр, Тамыр телеканалының тыгры дуслары. Һаумыгыз, әсәй атайдар, ул атай өләсәйдәр. Сәлем, матул кыздар. Сәлем, шаир малайдар. Танышайык, мин Сөмбел апай булам. Һәр кисһезде сәңгелдәктә сәламләйем. Мин Асел атайымдың иркә кызы. Мин Аминхан батыр егет. Мине таныганһыгыздар, Алмаз булам. Тамыр проектларының алыштыргыһыз алып барусыһы. Без Тамыр йондызлары. Дусларым, бұл дөньяла иң гадел, иң мәртәбәле, иң ягымлы, иң кадерле, иң кәрәкле һөнәрия кем? Хатусым, у матур курсактар хата, доктор да шәп, у кешеләр дә давалай. Юк, закохаңда тола. Бөтә һөнәрләр дә кәрәкле, әмма хатусыга ла, докторга ла, юристка ла һәм башка бик күп һөнәрияләренә белемде кем бирә? Дөрес, укытучы бирә. Тап укытучы балага тормышта үз юлын, яраткан эшен табарга ярдәм итә, ватаныбызның киләсәген тәрбияләй. Әсәл Әмирхан, һез хәреф таныйһығыҙмы ул? Мин күптән укый беләм, мин аты яшь бит инде зурыстым. Мин дә бәкәс түгел, миңа 4 яшь. Һеҙҙең кеүек илгәҙәк, ныҡыш, аҡыллы бәләкәстәрҙән илебеҙҙе данлар шәп шәхестәр сығасағына, ышанам. 2023 йыл илебеҙҙә уҡытыусы һәм остаз йылы тип иғлан ителде. Уҡытыусы бала күңелен имләүсе, ҡанат ҡуйыусы, киң офоҡтарға алып сығыусы. Үҙе янып ҡалғандарға яҡтылыҡ һибеүсе усаҡ кеүек ул. Усаҡ дөрләп торһон өсөн, уҡытыусыға балҡып йәшәргә, уҡыусылары менән бер тулҡында булырға кәрәк. Достар, біз бәйләнеш селтәрендә ВК-ла яратҡан уҡытыусыларыбыҙға арналған иншалар конкурсын иғлан иткәйнек. Бөгөн иң шәп 5 инша авторы һәм уларҙың уҡытыусылары беҙҙең залда ҡунаҡта. Бөгөн ошо ҙур сәхнәлә уларҙы бүләкләйәсәкбеҙ. Ура, бүләкләйбеҙ! Йыр биюҙән торған моңло гөләмәбеҙ һеҙҙең өсөн ҙур йөрәкле уҡытыусылар, тырыш уҡыусылар. Моңло, йырлы, нурлы концертыбыҙҙы Башлайбыҙ! Сәхнәлә Тамыр телеканалының йыр студияһы Гөлсөм Нәбиуллина һүҙҙәренә Гөлдар Ишҡыуатова ижад иткән йыр. Әсәйемә ҡаршы алығыҙ. Gül ses gelen
Әсәһе. Кассандра, мин дә һинең кеүек бәләкәс кенә инем Әсел. Быел мәктәпте тамамлайым шул. Алмас агай, һинең яраткан дәресең ниндәй? Так, уйлайым әле. Минең яраткан дәресләрем тәнәфес менән каникулдар. Алмас агай, мин бит ысынлап һорайым. Ярай. Дөресен әйткәндә мин математика, тарих, башкорт һәм инглиз телен яратам. Охо, минең яраткан укытучым тип инглизчә әйтә алаһыңмы? Әлбиттә әйтә алам. Минең яраткан укытучым My Favorite Teacher. Тамыр телеканалы игълан иткән минең яраткан укытучым дигән конкурска бик күп иншалар килде. Өфө калаһыннан 7 яшьлек Ирис Тангатарова бына нимә дип язган. Минең укытучым ул минең әсәем. Ул көн һайын минең белән инглиз һәм башкорт телләрендә һөйләшә. Бу телләр миңа кирәк булыр мөгаен, чөнки үткәс күп сәяхәт итәргә теләйм. Атагыла әсәем кешенең эске дөньяһы матур булырга тиеш ди. Бик йылы язма. Шуннан Әсел, ярсыларыбызды сәхнәгә сакырайыкмы? Сакрабын. Тамыр йонтылсыктарынан бүләккә йыр. Карылгасым карылгас. Динатал хинахуйдарына Гөлдар Ишкуатова язган йыр. Каршы алыгыз. Kağızdı ağaçtan yahayдар. Kim әйтте? Özüm білем. Ябай ағастың ап-ақ қағызға әйләнү юлы үзе зор тарих. 1 кило тақтанан бына ошондай 70 бит қағыз сыға. Kağız bulmaganda kayın tuzuna yazгандар. Қайын тудынала, ташқала, папирус қала язгандар. Кішілік дүнияға барлыққа келгенден алып, білімге, яңылық қантылған әдәм балаһы. Білімі бар, мен дегіз білімлі кісі, и көслі кісі. Тап шулай, Амирхан. Ақ қағыз битін толтырып, инша язды мултырып. Күгәрсін районы Ходайберді орта мәктәбенең сығарылы шуқусылары язған иншаны тыңлайық. Қаламды тота білмәгән, иларға гына торган бәләкәстәрде үз балаһылай яраткан башлангыч сыйныф укытучылары һыкландыра. Без һеҙҙең менән дәртләнеп тырыштык. Һеҙҙең асулану да безгә яраткан кеүек ишетелде бит. Ысын күңелдән язылған. Һеҙҙең өсөн Әбйәлил районынан фантазия өлгөлө балалар бейеү ансамбле «Йөҙ үксә» етәксеһе Эльвира Килдиярова. Ҡаршы алығыҙ.
бейек ансамблі Әргелі районы. Тағы бір шәп оқытусы тұрғанда иншанан үҙек оқып китәйем әле. Гөлназ апа бик түҙемле һәм ғәҙел. Ул бөтә рухи көсөн һәм йылыһын бирә. Беҙҙән яҡшы, изгелекле, сыҙамлы кешеләр яһарға тырыша. Тип яҙған Дәүләкән районы Ҡыҙырас урта мәктәбе уҡыусыһы Эльза Шағаева. Рәхмәт изге күңелле уҡытыусыға. Ҡыҙҙарға һоҡланам мин. Сәңгеллектән уҡ шулай аҡыллы булалар әллә. Бәүелсәктән тип әйтә Алмасағай. Нимә? Бәүелсәк. Бәүелсәк йырын иғлан итергә тейеш бит мин. Шулай итеп, сәхнәлә халыҡара һәм республика конкурстары лауреаты, Гнесиндар исемендәге музыка академияһы студенты Гәлсәр Байғусҡарова һәм Тамыр ҡыҙҙары Тимер Йосопов һүҙҙәренә Салауат Низамитдинов яҙған легендар йыр «Бәүелсәк». Халықара һәм республика конкурстары лауреаты Гәлсәр Байғусҡарова һәм Тамыр ҡыҙҙары. Так, бәләкәстәр, ватан тигәс һеҙҙең күҙ алдығыҙға нимә килде? Ҡояш, өләсәй, ватай, Салауат Юлаев һәйкәле. Улайһа шәп, ултырығыҙ, һеҙгә бишле. Ярай, шаяртам, баҫып торһағыҙ була. Ә бына уҡытыусы тигәндә, нимә күҙ алдына килә? Мәктәп, кәләм, аҡбур. Уҡытыусының тылсымлы таяғы бар. Тимәк, уҡытыусы тылсымсы, бала күңелен арбай торған һәләт бирелгән уға.
Ысын укытучы белем биреп кенә калмай, укучысының күңелен үстерә. Балага уйынсык итеп түгел, ә шәхес итеп карай. Терәк булырга тырыша. Уйынсык түгел сериалының геройларын сакырам. Шәп сериал булды, уйынсык түгел. Кем күрмәгән, карагыз. Ютубта бар 8 серия. Шулай итеп, каршы алыгыз. Урал Усманов, Розалия Аднаева, Фатима Сымбулатова, Денислам Абыдгилдин, Фәнил Буляков һәм Марсель Мөхәммәтьянов үдәренә Айдар Хәмзин иҗат иткән йыр. Урал Усманов, Розалия Аднаева, Фатима Сымбулатова, Денислам Абыдгилдин. Тамыр йондызлары. Шулай итеп, иң тулкынландыргыс мәл етті. Бәйләнештә селтәренең тамыр төркемендә барган укытусыма дигән иншалар конкурсына йомгак яһайбыз. Конкурска иншалар күп килде. Апайдан валды укып алып бетте. Республикабызның төрле төбәктәреннән 112 инша килде. Шулай итеп, иң оста 5 инша авторын һәм уларның яраткан укытучыларын сәхнәгә сакырабыз. Әйдәгез, алкыштарыгызны иялләмәгез дуслар. Рәхим итегез. Зөлхизә Йосыпова һәм укытучысы Сирень Робис кызы Идрисова, Белорет районы. Юлия Шарипова, Айгүзәл Исәнсүрина, Дилә Аканаева, укытучылары Фирүзә Хәләф кызы Исәнсүрина менән Стәрлебаш районы. Искәндәр Хидиятов һәм укытучысы Фәймә Тимергали кызы Мәксүтова, Ишембай районы. Эльза Шагаева һәм укытучысы Гөлназ Фәнур кызы Сәхибгәрәева, Дәүләкән районы. Камил Николаев, укытучысы Лира Урал кызы Аллабирдина менән Күгәрсен районы. Шулай итеп, еңүчеләргә диплом һәм уларның укытучыларына рәхмәт хаттарын тапшырыр өчен сәхнәгә Тамыр каналы директоры Гөлназ Фәрит кызы Колгаринаны һәм Башкортстанның Мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Илдар Марат улы Мәүлүдбирдинне сакырабыз. Рәхим итегез, һезгә хуй. Хәерле кис, кадерле балалар, хәерле кис, хөрмәтле өлкәннәр. Безнең сәхнәлә әле иң бәхетле 5 укытучы басып тора. Чөнки улар турында
Уларның укучылары шул тиклем матур, ихлас, ит киткес сүзләр язган. Шул тиклем матур инша язган. Һәм безнең залда утырган бәләкәсләргә, 3, 5, 6 яшьлек балаларга барыһына ла мәктәпкә баргас, яраткан укытучылы булырга дип ысың күңелдән теләйм. Рәхмәт барыгызга. Лекис, кадрлы балалар, Гульнас Фаритовна, с огромным удивлением и, конечно, с радостью я заходил в Государственный концертный зал Башкортостан. Такое огромное количество детей. И точно могу с уверенностью сказать, что телеканал «Тамыр» и Гульнас Фаритовна лично вы умеете удивлять, умеете радовать и умеете дарить счастье. Безусловно, для меня приятно и очень символично находиться на этой сцене в год, объявленный президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным годом педагога и наставника. Учитель – это тот человек, который дает нам жизнь, который дает нам знания, который показывает нам путь, и поэтому сегодня на сцене стоят самые главные и самые важные люди в нашей жизни. У каждого из нас, из взрослых, был свой первый учитель. У многих наших детей маленьких будут свои первые учителя, а сейчас воспитатели, потому что год педагога и в честь воспитателей. Поэтому хочу пожелать всем детям, чтобы в их жизни встретился настоящий наставник, а всем нашим педагогам, учителям, благодарных детей, благодарных родителей, чтобы у вас все было хорошо. Спасибо. С праздником! Йылы теләктәрегез өчен зур рәхмәт. Ә хәзер игътибар, котлауларга күсәбез. Тамыр телеканалы үткәргән укытучысыма иншалар конкурсында еңүче Белорет районы 2нче ханлы инъяр урта мәктәбенең 3нче класс укучысы Зөлхиза Юсупова һәм башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Сирен Робис кызы Идрисова бүләкләнә. Гульнас Фаритовна. Стәрлебаш районы Советтар Союзы герое Сафа Хәсәнов исемендәге Ялембәт урта дөйем белеп бирү мәктәбенең 2нче класс укучылары Юлия Шарипова, Айгудали Сансурина, Дилә Аканаева һәм рус теле һәм әдәбияты укытучысы Фируза Хәлләф кызы Исансурина бүләкләнә. Ишембай районы Макар урта мәктәбенең 2нче класс укучысы Искәндәр Хидиятов һәм башлангыч класслар укытучысы Фәймә Тимергали кызы Максутова бүләкләнә. Алкыштар! Дәүләкән районы Кыдрас урта мәктәбенең 1нче класс укучысы Эльза Шагаева һәм югары категориялы башлангыч класслар укытучысы Гөлназ Фәнур кызы Сәхип Гәрәева бүләкләнә. Күгәрсен районы Морак башкорт гимназиясының 5нче Г классы укучысы Камил Николаев һәм башлангыч класслар укытучысы Лира Урал кызы Алла Бирдина бүләкләнә. Матур бүләкләрдә тәмле туттарды Тамыр телеканалының дуслары Букет Лав сәскәләр һәм Кимстор мобиль техника салоннары Стерх Стәрлетамак икмәк пешерү комбинаты әзерләнә. Тырыш хезмәтегезгә лаеклы баһа алдыгыз. Яраткан укытучыгызга рәхмәт һүзләрен бар дөньяга ишеттердегез. Шундай шәп укытучылар өчен алкыштарды ялләмәгез. Шулай итеп, һеҙҙең өсөн Гөлнара Хәлфетдинова һүҙҙәренә Искәндәр Ғафаров яҙған өр-яңы йыр укытыусыма. Ҡушылып йырлайбыҙ, дуҫтар.
эфир студияһы. Безнең Олы байрам концертын үткәрүдә теләктәш булган зур ярдәм күрһәткән дусларыбызны атап үткә килә. Башкортостан дәүләт концерт залы. Мәгълүмати терәк БСТ каналы, Юлдаш радиоһы, Курай каналы. Хуш есле икмәктәр, иң тәмле торттар уларда гына. Стерлтамак икмәк бешерү комбинаты. Генераль директоры Юлия Николаевна Герасимова зур рәхмәт. Завоклы, нәфис, нәзакәтле гөләмә менән якындырыгыз, куандырыгыз. Букет лав сәскәләр салоны тап һеҙҙең өсөн. Салон директоры Диана Альбертовна Маналакиға зур рәхмәт. Тиҙ арала бай, мул, матур байрам өҫтәле әҙерләргә, ҡунаҡтарығыҙҙы таң ҡалдырырға теләһәгеҙ, мотлаҡ Айгөл Усмановаға мөрәжәғәт итегеҙ. Хәләл ризыҡтарҙан ғына торған кейтеринг, һәр бер заказға күстәнәскә бал. Kingstor мобиль техника салоны. Беҙҙең менән бергә булғанығыҙ, күңел йылығыҙ өсөн салон етәкселәре Ярослав Алексеевич Трофимовҡа һәм Алмаз Фуат улы Ҡолдәүләтовҡа ҙур рәхмәт. Достар, арыманығыҙмы әле? Улайһа яңылыҡтар. Белем тауына үрләүҙе дауам итәбеҙ. Алмаз, һин географиянан ниндәй билдәләргә уҡыйһың әле? Зарланырлыҡ түгел, Сөмбөл апай. Башҡортостанда ниндәй тауҙар бар? Уны Әсәл менән Әмирхан да беләм. Әйҙәгеҙ, достар, бергәләп Сөмбөл апайҙың иҫенә төшөрәйек әле. Башҡортостанда ниндәй тауҙар бар? Йә, кем беренсе ҡул күтәрә? Ҡыйыуыраҡ булығыҙ. Әйҙәгеҙ. Кем географияны 5 бармағы күк белә? Әйҙәгеҙ. Ниндәй тауҙар бар? Әйе, дөрөҫ. Ямантау, Торатау, Йөрәктау. Бөгөн беҙҙең байрамға әле отличниктар ғына килгән, Сөмбөл апай. Шундай шәп уҡытыусыларҙың уҡыусылары маладис. Яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт, дуҫтар. Шулай итеп, Күмертау ҡалаһынан Сулплар 2022 телевизион конкурсының иң рухлы йырсыһы Морат Ярышев һеҙҙең өсөн йырлай. Ҡурай моңо Гөлнара Рашитова һүҙҙәренә Юрий Шитов ижад иткән йыр. Торатау балалар халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Тирә-яҡҡа нур бар, һибәт моңдар ағыла.
Ярышев һәм Туратау балалар халык бейдері ансамблі. Әміне бұл пенсияға заталар. Пенсияға хелвитәрияс. Шул, пенсияға тип шаяртабы да Мирхан. Мәктәп яшіне еткән һәр алып барусыны хөрмәтләп, олы йылға дата торган матур йылабыз бар безнең сәңгелдәктә. Асыл, һин нык күңелһеҙ булыр инде. Сымбыла пай, мине сәңгелдәккә саҡын, мин дә ҡыҙыҡ бала юл. Эшләй аларым икән, ҡалама беләккә, ҡала йөрәккә. Сымбыла пай, был малай булдырыр үтелдә ыстам. Килештек. Хисле генә йырсыларҙы саҡырам сәхнәгә. Яҙ кәйефе теләйбеҙ һеҙгә, дуҫтар. Сәхнәлә тамырҙар. Гөлнара Хәлфетдинова һүҙҙәренә Риф Арыҫлан ижад иткән йыр. Тамыр телеканалының ер студияғы. Сымбыла пай, теласкысы халықта сегіздер, юқ теласкысы балала. Дөрөҫ, туған телендә тәтелдәгән, йырлаған, әкият тыңлаған бала бер ҡасанда үҙ телен онотмаясаҡ. Туған тел кешегә осор ҡанат бирә. Беләм, ил канаты ат.
Белгіз атты не қызығышы бар бұнда? Афарин Амирхан, туған тілін білген, тарихы менен қызыққанған кішінің қанаттары нық була, оны бейікке асырта. Халқыбыздың тілхиярлігі, ұлы мирас, изге хазина. Ұшы хазинаны біз, тамырдар, қадірлеп хақлайбыз, һәм бізге яратқан тамашасыларыбыз, өзіміздің тапшырудар аша еткірәбіз. Йырдарыбыз аша тепейт, Сөмбіл апай. Йырдарыбыз аша асыл. Балларның тілі әсәй, атай тип асылуы үзе зор бәхет. Башқұрт тілінде рәхәтләнеп аралашайық. Тамыр йындыздарыла шул турала йырлай. Динә Талхина һүҙҙәре, Айбулат Кәримов көйө. Үҙ телем. Әмирхан, ижад, білім, уңыш, балалар, хыял дегенде ең бірінші башыңа нендей ой келе? Бек ақылы хыла биләңді Сөмбіл апай. Эхин, Йомрабаш, бұл хүздер оқытусының бұлмышын аңлата бит. Бары тек хыялға бай, ижады қарашлы оқытусы ғына өз артынан білім үріне балаларды әйдей ала, туған еріне атай салына хүйе уята. Атай сау атай көк, яқлай құлсауай. Матур әйттің, Тамыр телеканалы йыр студияһының өр яңы йыры Атай сал. Әхияр Шәйхмәтов һүҙҙәренә Фәтих Ҡылһарин яҙған. Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфис Сирусин һәм Тамыр телеканалының йыр студияһы. Алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ. Атай салым юлдарым, беренсе адымдарым. Атай салым уралым, һыуҙарым, урмандарым. Атай сал тыуған ерем, атай сал тыуған
Академия студияһы һәм яшьлексе Эфис Сирусин. Асел, нимә карайһың анда? Ңәлә күлһәт булырга тиеш. Тапманым мин юкунда. Нимәгә улай кызу бәхәсләшәһегез, Асел Амирхан? Интернеттан Өфөләге иң матур һәйкәлдәрне каранык. Бөтәһенә лә һәйкәл бар. Укытыусыга һәйкәл юк. Аңлашылды. Бәхәсегезгә нөктә куям. Тиздән Өфөнең укытыусы Дана скверында беренче укытыусыма дигән һәйкәл куеласак. Әлегә укытыусыларыбызга бейүдән һәйкәл куя торайык. Һеҙҙең өсөн Стәрлетамаҡ ҡалаһының Торатау балалар халыҡ бейеүҙәре ансамбле сығышы яһай. Бұл концерт көңілге дәрт өстей. Балалардың матурлығын көрәбіз, олардың башқұртса сөйләшкәнен көрәбіз. Біз оларға хоқланабыз, һәм үҙебеҙҙең ейәндәребеҙҙе лә шул рухта тәрбиәләргә тырышабыҙ.
Без улым менән Тамыр каналында сәңгелдәк тапшыруын карарга яратабыз. Бигрәк тә минең улым матур башкортча ян хүрәттәр карарга ярата. Концерт бик охшай, чөнки бында башкорт яшьтәре, баллары менән йылышып, аралашып шундай инедер яқты гына милли мөхит булдырыла. Багат мәгәрдә мин хокур шүрәһем, образларда булһам, катнашам, буда ниһаят мин үземнең баллары менән ошо тамашаны килеп карайм, ошо тамашаның хәзер тамашасы буларак шаһитмын. Һәм нимә әйтәм килә, ислап та балларыбызга әлбәттә баласаттан, ошо сәңгелектән күтәрелек, шундай рух, моң хәңдәрәбез, тамырның йырдарын тыңлап, үсеп, рухланһа, минем уйлашым бу иң мөһиме фундамент моны ошында түләм. Әсәйем әйтә унган, атайма ин халау, һеҙҙең алда баҫып торам, Әминова Айһалау. Тамыр студияһына Алла бирһә, беҙҙең дә улыбыҙ йөрөр дип өмөт итәбеҙ. Һәм йыл һайын ошо концерттар тағы ла ҡабатланып торһон, беҙҙе күңелле итеп ҡаршы алһындар балалар. Телерадио студия Тамыр Рәсәйдә берәү генә. 10 тефе алдык, 20 тефе алдык дип һанап та тормагыз, чөнки һеҙ булганыгыз өсөн иң ҙур тефеға лайыҡлы студия. Рәсәйдә юҡ. Тамыр концерты булмаһа, минең өсөн донъя китек. Һеҙ шул тиклем сабыйҙарға байрам яһайһығыҙ. Залда бер-береһен тыңламайҙар, көрәшәләр, һуғышалар, йылмайышалар, йығылалар, шатланалар. Бөтәһендә шул тиклем күтәренке кәйеф. Мин шул балаларҙы ҡарарға йөрөйөм һәр ваҡыт. Иң яратҡан тапшырыуым минең иләү менән сәңгелдәк. Төплө, мәғәнәле, беҙҙең уҡытыусыларға дан йырлаған концерт бит инде. Һәм күренеп тора, беҙҙең балалар ниндәй ихтирам, иғтибар менән үҙҙәренең уҡытыусыларына ҡарай. Һәм ғөмүмән йыл һайын ошондай байрамда тағы ла беҙ күреп, ҡыуанып ултырабыҙ, шундай матур тел мөхите бит инде бында. Бында килгән балаларға беҙҙең йөрәгенә шундай осҡон тоҡандырабыҙ, телгә ҡарата һөйөү, илгә ҡарата һөйөү. Беҙ Тамыр әҙерләгән концерттарҙы йылда бик көтөп алабыҙ, сөнки ул шул хәтлем юғары кимәлдә үтә. Мин унда балаларҙың яңынан-яңы һөнәрҙәр арттырғанын күрәм. Яңынан-яңы бәләкәй артисттар барлыҡҡа килә бит инде. Һәм улар шул тиклем матур, йылы энергия бирә беҙҙең халҡыбыҙға. Ысынлап та был концерттарға килеү, ул күңелде байыта, үҫтерә. Һеҙ кем менән килдегеҙ тиләр? Мин үҙемде алып килдем. Мин бит Тамырҙы яратам. Мин Тамырҙың өләсәйе. Миңә бында шул ҡәҙәрле ҡыуаныс балдар менән бергә ҡыуанып йөрөйөм тинем. Балалар үҙҙәрендә иркен тоталар. Балларға тыйыу юҡ. Бына шуны иң ҙур ҡыуаныс. Уҡытыусы матур, һылыу, талапсан булырға тейеш. Минең уҡытыусым Сәмәт Тимерғәлиев ҡыҙы беҙҙе яҡшы уҡыта, дуҫ, ярҙамсы булырға тип өйрәтә. Тамыр каналын ҡарап, беҙ балаларға башҡорт теленә һөйөү, башҡорт мөхитендә тәрбиәләү өсөн бик күп фәһемле, файҙалы материалдар алабыҙ. Тамыр телеканалының ВКонтакте группаһына төркөмөнә яҙылғанмын. Шунда шул конкурсты күреп ҡалып, балаларға тәҡдим иттем инде ҡатнашырға. Күп тапшырыуҙарҙы беҙ дәрестәрҙә ҡулланабыҙ. Сулпылар тапшырыуын, сәңгелдәк тапшырыуын. Мин бит инде башланғыс кластар уҡыусыһы булғас, бәләкәстәр тураһындағы тапшырыуҙарҙан мин күп файҙа алам инде. 2 бәләкәй улым менән сәңгелдәк, әй уя ҡаласағы, бауырһаҡ, байтус тапшырыуҙарын ҡарарға бик ҡыҙыҡһынып ҡарарға яратабыҙ. Уҡытыусы ул икәнсә сәй һамаҡ була. Минең уҡытыусым миңә яҙырға, һанарға, уҡырға өйрәтте. Ысынлап та балаларға белем орлоҡтары сәрсеп, уларҙың артабан уңыштарын күреп, рәхмәт һүҙҙәрен ишетеүҙән дә ҙур бәхет юҡтыр.
күңелле концертты давам итергә без әзер. Тезендек. Достар, кайфтәрегез нисек? Тәмлекәстәр белән хыйланып фото төшеп өлгөрдегезме? Безнең концертыбызга дусларыбыз буш кул менән килмәгән. Серх стәрлтәмәк икмәк бешерү комбинаты һезгә тәмле күстәнәстәр әзерләгән. Без бүген торт бүләк итәбез. Ә кемгә? Залда утырган дусларыбызга торттар тәмле булһын дип алкышлайык. Афарин, алкышларга өйрәндек, ә хәзер тамыр йондызларын сәхнәгә сакырайык. Гөлнара Хәлфетдинова һүдәренә Раил Өмөтбаев язган йыр яңгырай. Эх, талантлы инде тамыр йондыздары. Бuna минең хәмәк. Достар, минең химия дәресен яратканды беләһегезме, ибет? Юк, белмәйбез. Әйтегез синең бит. Карагыз әле, бер тәҗрибә үткәрдем. Беләһегезме бунда нимә? Бәхет гармоны, шатлык, мөхәббәт, уңыш молекулаларын бергә бутагайным, һәм бuna бәхет гармоны килеп сыкты. Был асыш өчен миңа химия укытучысы еллыкка дур 5 сыгарды. Һавытың бу свет. Эх, бәхет күзгә күренмәй шул, йөрәк кенә һидә уны. Бәхетеңде безнең менән дә бүлеш. Бәхетебез күп мөһим. Әлбиттә бүлешәм, һинең менән, бөтәгез менән дә. Ә хәзер инде әйдәгез сәхнәгә Тамыр телеканалының йыр студияһы солисы Урал Усмановты сакырайык. Уның менән дә бүлешәм. Бул минең йондыдым. Гөлшат Ибатуллина һүдәренә Урал Ибатуллин иҗат иткән йыр. Каршы алыгыз.
Язлардың бар матурлығын тек мен хин болғанға көрем. Көздеріңді көздерімді көрем, жүрегіңден тепіштерін тоям. Екеуміздің ерек арасында махаббаттан тұрған көпір қоям. Таң алдынан андығыстың мұңы көңілге дәрт берер. Сәскелерден хош естері арта хин болғанға көре. Көздеріңді көздерімді көрем, жүрегіңден тепіштерін тоям. Екеуміздің ерек арасында махаббаттан тұрған көпір қоям. Uzun yıllar өту айһыз түнде бик қиын яңғыды. Ғұмыр хукмағымды яқтыры таусы бұл менің яндыдым. Көздеріңді көздерімді көрем, жүрегіңдің тепіштерін тоям. Екеуміздің ерек арасында махаббаттан тұрған көпір қоям. Жүрегіңдің тепіштерін тоям. Екеуміздің арасында махаббаттан көпір қоям. Урал Усманов, бұл менің де қолым. Самолеттан нисек олса қолап түспей, қанаттарын ешілеп хелкенмей, нисек юлды тавалал. Бір секунд ісінде 100 һорау. Нисек тілігіз талмайдыр? Мәктәптә оқытушылар нисек сыдар икән һеҙгә? Тілден күркәш үз тимін өлесәйім. Тілің тілгә юқмасты олатайым. Улайһа 100 һорауға бір яуап. Әйдәгеҙ башта самолет тураһында йыр тыңлайыҡ, аҙаҡтан мин һеҙгә барыһын да аңлатырмын. Килештекме? Килештек. Тамыр йондоҙҙары самолет тураһында йырлай. Абдулхай Игебаев һүҙҙәренә Айбулат Кәримов ижад иткән йыр. Ҡаршы алығыҙ. Самолетта остым инде, атайым менән бергә, зәңгәр һауаларға ҡарап,
Тамыр телеканалының егер студияға етәксігі Айгем Рахимова. Һин укытыусым шундай наҙлап, ҡараның күҙҙәремә, һүнмәҫлек ҙур дәрттәр һалдың бәләкәс йөрәгемә. Шиғырҙы һин яздыңмы? Юҡ, Мостай Кәримдең шиғыры был. Халыҡ шағирыныҡы. Сөмбөл апай, бына халыҡ шағирҙары, халыҡ рәсемдәре бар. Халыҡ уҡытыусылары бармы ул? Әлбиттә бар. Башҡорттарҙан беренсе булып, СССР-ҙың халыҡ уҡытыусы исеменә Хәнифә Сираж ҡыҙы Искәндәрова, Рәсәйҙең халыҡ уҡытыусы исеменә Лиза Ҡыям ҡыҙы Әғәҙуллина лайыҡ була. Был йырҙы халыҡ уҡытыусыларына бағышлайбыҙ. Сулпылар 2022 телевизион конкурсында икенсе урын яулаусы Баймаҡ ҡалаһы егете Асҡар Тутаевты сәхнәгә саҡырабыҙ. Фантазия өлгөлө балалар бейеү ансамбле. Уралтау башҡорт халыҡ йыры. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Ай, Уралтау, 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 минең ҡайнар йөрәгем Уралтау. Тау таштарың аша бөркөттәрең оса, килмәһен тип илгә ҡараяу. Тау таштарың аша бөркөттәрең оса, килмәһен тип илгә ҡараяу. Ай, Уралтау, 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 туғайдарың йәшеллек Уралтау. Ай, Уралтау, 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 туғайдарың йәшеллек Уралтау. Урмандарың шалып, ҡоштарын һайрап, шатлығына уяна Уралтау. Урмандарың шалып, ҡоштарын һайрап, шатлығынан уяна Уралтау. Ай, Уралтау, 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 тәбиғәттең хазина Уралтау. Ай, Уралтау, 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 тәбиғәттең хазина Уралтау. Халҡымдың даны, илемдең йәме, донъяларға таралған Уралтау. Халҡымдың даны, илемдең йәме, донъяларға таралған Уралтау. Донъяларға таралған Уралтау. Донъяларға таралған Уралтау. Ай, Уралтау, Уралтау, Уралтау. Ай, Уралтау, Уралтау, Уралтау. Асҡар Тутаев Сулпылар 2022 телевизион конкурсы еңеүсеһе, етәксеһе Басира Турсынбаева, Баймаҡ ҡалаһы. Беҙҙең оло байрам концертын үткәреүҙә теләктәш булған, ҙур ярҙам күрһәткән дуҫтарыбыҙҙы атап үткә килә. Башҡортостан дәүләт концерт залы, Мәғлүмәти терәк БСТ каналы, Юлдаш радиоһы, Ҡурай каналы. хуш етле икмәктәр, иң тәмле торттар уларҙа ғына. Стерх, Стәрлтамаҡ икмәк бешереү комбинаты, генераль директоры Юлия Николаевна Герасимоваға ҙур рәхмәт. Зауыҡлы, нәфис, нәзәкәтле гөләмә менән яҡындарығыҙҙы ҡыуандырығыҙ. Букет, лав, сәскәләр салоны тап һеҙҙең өсөн. Салон директоры Диана Альбертовна Монолакиға ҙур рәхмәт. Тиҙ арала бай, мул, матур байрам өҫтәле әҙерләргә теләһәгеҙ,
Мұтлақ Айгүл Усмановаға мөрәжәғат итегет хәләл ризыктардан гына торган кейтеринг һәр бер заказга күстән әскә бал. Kingstor мобиль техника салоны. Безнең менән бергә булганыгыз, күңел йылыгыз өчен салон итәкчеләре Ярослав Алексеевич Трофимовка һәм Алмаз Фуат улы Кылдавләтовка зур рәхмәт. Шулай итеп, сәхнәлә Сулплар 2022 телевизион конкурсының иң дәртле йырсыһы Надира Абдуллина, Рәсимә Денислапова иҗат иткән бейүсе йырын башкара. Smile бейү ансамбле Хайбула районы. Сәскәйҙәремде ярып үргәнмен, һеҙҙең янға тыҡ-тыҡ баҫып бейеп киләмен. Сәскәйҙәремде ярып үргәнмен, һеҙҙең янға тыҡ-тыҡ баҫып бейеп киләмен. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Камзылымдағы тәңкәләр зын-зын итәләр, аяҡтарым үҙенән-үҙе бейеп китәләр. Камзылымдағы тәңкәләр зын-зын итәләр, аяҡтарым үҙенән-үҙе бейеп китәләр. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Ай-һай, Хайбулла, бейгән кеше бай була. Бейгән кеше бай булһа ла, кеҫә яғы һай була. Яңы бейергә төшкәнмен, бер һүҙ әйтмәгеҙ. Улайны ҡотланып ҡарап күҙ тейгеҙмәгеҙ. Яңы бейергә төшкәнмен, бер һүҙ әйтмәгеҙ. Улайны ҡотланып ҡарап күҙ тейгеҙмәгеҙ. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Мин бит оҫта бейеүсе, шаянда сибәрмен дә, устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Устарығыҙҙы йәнләмәй сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Сәбәкәйләгеҙ әйҙә. Надира Абдуллина, Сулплар 2022 телевизион конкурсы еңеүсеһе. Ә хәҙер бейеүселәрҙе сәхнәгә саҡырайыҡ. Әбйәлил районынан фантазия өлгөлө балалар бейеү ансамбле Акбудан етәксеһе Эльвира Килдеярова. Ҡаршы алығыҙ. В сказаниях гордого народа свежо предание прошлых лет. Летящий конь под небосводом и топот в 1000 коней. Сквозь темный лес, крутые горы, галопом Акбузат промчался, и появились там озера, куда копытом он касался. Так сердце рвется на свободу, и нет ему туда преград.
там, где под чистым небосводом летал когда-то Акбузат. Фантазия өлгілі балалар бәйі ансамблі, Әбиялин районы. Достар, әһед әйүя қаласығы тапшыруын қарайһығыдмы? Башқұрт тілінен білімігізді текшіріп қарайым әлі? Кім әйтір, өн менен хәріф бір-біріхінен несік айырыла? Хәріфті көрәбіз, өнді ишіттәбіз. Дөріс, достар, әйтігіз әлі нендей өн бал құрты хымақ бізілдей. Дөріс, атақаз хымақ ысылдай. Нендей өн ел хымақ шаулай. Нендей хайыр хымақ мүңрей. Афарин қыздар малайдар, хіздің барғыз қала елі бешлі. Әхәдір сәхнеге ақыллы, мұңлы ерсыларды сақырайық. Қаршалығыз Рәми Ғарипов көзәріне Ринат Фаттахов язған ер «Илхамым шешмәһі».
туған еремде, менің илхамым шишмә höйген еремде. Туған ерхет, höйген ерхет, дәлхет мен едім. Ерім, ерім, текхет бәхетім. Эштерге, ештерге, хақым бар менің. Сөңки ерді, höйген ерді, халқым бар менің. Эштерге, ештерге, хақым бар менің. Сөңки ерді, höйген ерді, халқым бар менің. Ауырсақта йөрәгімдә ер көсім тоям. Еремдің көкірәгіне башымды қоям. Мөхәббәтім һәм нәфрәтім хакланып кала. Авырлыктан табылып кала һәм ләкин Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Минең илһамым шишмәһе туған еремдә. Минең илһамым шишмәһе höйген еремдә. Туған ерхет, höйген ерхет, дәлхет мин едем. Ерем, ерем, текхет бәхетем. Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Эштерге, ештерге, хақым бар минең. Сөңки ердә, höйген ерде, халқым бар минең. Тамыр телеканалының ер студияһы, илһамым шишмәһе, етәксеһе Айым Рәхимова, хореограф Ольга Курбатова. Өфе Башкортостандың баш қалаһы. Өфөгә 449 яшь. Өфе иң матур бай тарихлы кала. Халык ханы буенча Европала 31-нче урында тора. Данкова бізді Өфе. Мин Өфені ялатам. Өфе шундай өлгөр, Өфе дегенде хойдың башында ла, адагында ла ядыла. Әйдәгез бергәләп кабатлайык әле. Өфе! Әйе, дөрес. Шулай дип каршы алыгыз. Алина Каюмова Өфем башкалам дип йырлай. Сулплар 2022 телевизион конкурсында гран-при ялаусы. Рәгъдә Янбулатова худәренә Хөсәйн Әхмәтов ядган йыр. Өфе калаһы 21-нче лицейдың Ләйсән халык бәйүдәре ансамбле. Алкыштар. Тау башында балқый бір қала, ул қала Өфе дип атала. Яктырақ яна йондызлары, матурдар егет һәм кызлары. Алмалары бешеп алланып,
Айлина Каюмова Сулпылар 2022 телевизион конкурсы еңеүсеһе Өфө қалаһы 21 лицейдің Ләйсән халық бейдері ансамблі. Етәксеһе Резида Низаметдинова. Сөмбел апай, әхин берәйхін нәгетіп хағынахыңмы? Әйе, туғаным, атайымды, әсәйімді, яқындарымды, һөйгән ярымды, нишләп болай дип һорайһың? Мин дә атайымды һағынам. Физика фәнендә тартылу күренеше бар. Мәсәлән, ағас япрақтары ергә ҡойола, сөнки ер уларҙы үҙенә тарта. Шуның кеүек кешеләр дә бер-береһенә тартыла, бер-береһен һағына. Мәктәптә тамамлауыма күп йылдар үтһә лә, был тема һаман иҫемдә. Асел, хәҙер Тамыр йырсыларын сәхнәгә саҡырайыҡмы? Саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ, беҙҙең шәп йырсыларҙы Ҡурайҙа Арыҫлан Оморҙаҡов, Тыуған ил. Тамыр телеканалының ер студияһы Тыуған ил башҡорт халыҡ йыры. Ҡурайҙа Арыҫлан Оморҙаҡов. Тамыр телеканалыла балаларға аң белем биреүҙә уҡытыусылар менән берҙәм эшләй. Тамыр тапшырыуҙары башҡорт телен бар донъяға яңғырата. Уҡырға, яҙырға, әкиәт һөйләргә өйләнәбеҙ. Әйе, Тамыр тапшырыуҙарын дәрестәрҙә ҡулланалар. Уҡытыусылардан рәхмәт һүҙҙәре ишетәбеҙ. Тамыр шәп мәктәп. Беҙ Тамыр менән бергә үҫәбеҙ. Күп һүҙ китапҡа яҡшы. Амасаға ясанды, саҡын һин әйтергә тейеш. Ярай. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар. Сәхнәлә легендар композитор Салауат Низаметдинов ижад иткән тарихи йыр Тамыр күрһәтә.
телеканалы Ер студияһы. Нурлы, ямлы, моңлы гүләменән торган байрамыбыз адагына ла етте. Һәр бер өндең, хәрефтең, хандың тылсымын, яшәү асылын аңлаткан хөрмәтле укытучыларыбызга рәхмәт әйтәбез. Мәктәптә яхшы укырга, сайылмаска һүз биләбез. Укытучы күңел кояшы. Укытучы кескә язмыштарды олы юлга илтүсе. Һәр балага атай-әсәйле булып, туып үткән yerендә куанып, белем алып, тыныслыкта, именлектә яшәргә язһын. Балалары бәхетле булган дәүләттең нигезе нык була. Киләһе елда ла осрашканга тиклем хуш булыгыз!